Большой поэт, яркий и своеобразный, Хаджеты Таймураз. Он подарил осетинскому народу прекрасные строки, наполненные глубоким смыслом. Таймураз – младший брат писателя и литературоведа Нафи Джусойта. В самом начале творческого пути избрал себе литературный псевдоним Хаджете. Ды цӕрыс бӕрзонд Къодары, арвау ферох и мӕнӕй, уым дӕ къӕбицуа дӕ арынг, дзаг уӕливыхӕй сӕнӕй. Уым ӕхсӕвы тар куы сысты, мӕй куы ратулы къӕхцау, цыма хохагӕн ӕххуысмӕ радары йӕ къух Хуыцау. Таймураз Хаджеты родился 1 марта 1945 года в селе Ноккау. В 1964 году окончил среднюю школу в городе Цхинвал. В 1968 году поступил в литературный институт имени Горького. С 1985 года поэт работал руководителем литературного объединения молодых авторов, член Союза писателей СССР с 1979 года. Стихи Хаджета печатались в местной и центральной периодической печати с 1968 года. Ныххӕлӕттаг дӕ ды, мӕ Ир, Кӕмӕн хуыздӕр уырдӕм лидзы дӕ буц хъӕбул. Чызгӕ дӕ цин, нӕ ныфсыл бахӕцыди ризӕг. Кӕддӕр-иу дун-дуне саг кӕй бӕхы къӕхты бын ныррызти, ныр уый фӕдон кӕм ма ис лӕг, цӕуы кӕмӕндӕрты ӕххуырстӕй. Поэта за необыкновенный лиризм многие называют Остинский Есенин. За сравнительно недолгую жизнь Таймураз Хаджете стал одним из самых любимых поэтов Осетии. Его творчество характеризует огромное почтение традициям и родному очагу. Поэзия Таймураза Хаджета изобилует многообразием лексики остинского языка. В отдельном ряду стоят пейзажные стихи поэта, которых отличает яркость образа, соотнесенность природы с жизнью и судьбой человека. Ӕз дис кӕнын, кӕд у дӕ ном, уӕлон царды хъуырмӕ кӕуинаг, уӕд ма куыд бахӕссыс, ирон, дӕ ныфс мӕрдты бӕстӕм цӕуынмӕ дӕ фыдӕлтӕм? Хаджеты также был хорошим переводчиком. Перевел на остинский язык произведения мировой и русской классики. При жизни поэта были изданы 8 сборников его произведений, а после смерти – 3. Эльвира Дебилова, Арсен Гасев, Зарима Арсоева. Информационный выпуск сегодня.